Thlarau Thianghlim khat nun hihi a thupi tuk ih, curuangah tui zan le kan Khristian nun hrimhrim khal in hihi i kan focus dingah ka duhmi si. Kan von zoh ding aw si len. Thlarau Thianghlim khat nun. Thlarau Thianghlim hi zumtu a fale in ziang tikah kan nei ti si len, Jesuh Khrih kan zum le vete in Pathian Thlarau Thianghlim kan sungah in cencilh maw ti kha a von sim ta ka duh. Curuangah Thlarau Thianghlim khat ding cun Thlarau Thianghlim na neih ta ṭul. I kan pianthar ta tengteng a ṭul ti kha a pakhatnak a von sim ka duh. A pahnihnak ah cun Bible in Thlarau Thianghlim ih khah ding hi in fial ih, in fial satliah si loin thupek rori a si. Thupek timi cu paih le khah, paih lo le khah lo ti si lo. Khah tengteng ding a si. Ziang ruangah ti si len, Thlarau in kan khat dah lo, Thlarau in kan khat mal tuk maw, Thlarau in kan khat khat tuk lo le Thlarau in kan khat dah lo a si le khon cun kanmah te duh duh dan in kan tuah, kan nung, kan caan vai ti si ruangah Pathian kutcak kan nun a lang thei lo ruangah tuzan ah te hi zia kan bang ding hi Thlarau ih khat, Thlarau ih khah lo hi khat lam zongah thupek a si ruangah kan khat lo si le sual thotho a si, Thlarau khah lo kha. Ruangah kan dawi ringring a ṭul, kei khal pastor ka si ven ka dawi ringring ṭul, nang khal zumtu na si, na dawi ringring ṭul aw. Pathian ih thupek a si. Ka feh peh ding. Culen pumpak nun ih Jesuh Khrih kan zum vekin hi Thlarau Thianghlim ih khah timi kha pumpak rori in kan khat ding. Laksawng kan pek awk tikah laksawng kha ṭhimnak ah kan kut in kan rak lai pumpak in si lo sawm. Cu vek khan hi Thlarau Thianghlim khah khal hi midang an khat ti kha si loin kha nangmah rori kha na khah ṭul. Cule Thlarau Thianghlim ih khah hi voikhat lawng na khat ding ih kha ti um ta si lo. A pehpeh ih thil um dingmi a si. A feng theinak dingah hi tahṭhimnak ka run ngan ih, himi hi study-nak pakhat ih ka sermi a si. Egypt ram ah khin Nile tivapi a um. Cuih Nile tivapi cu a um ringring. Asinain kha a kawr kan ti ding. Cuih Nile tivapi kha furpi lawngah a kawr a khat. Nile tiva a um timi le Nile tivapi a kawr a khat timi kha thil bang aw lo si. Nile tivapi cu a um ringring, asinain a kawr cu ziang si, khah caan le khah lo caan a nei. Curuangah cumi si von sim ka duhmi cu Nile tivapi kha a kawr a rong khai, a kawr ihsin a hong liam khan lei ṭha, dawm ṭha pawl kha kiangkap ah a run thlen ih cutin kha kiangkap hrangah thluasuahnak a thlen. Cuvekin Thlarau Thianghlim hi mi piangthar na si le vetein na sungah a ceng ih, ka sungah a ceng ih kan nei. Amah lawngte cu kanmah kan khah lawng si loin kan khat a si le kan nunnak ihsin Thlarau Thianghlim, Thlarau rah pawl kha luang suak in cutiin Pathian sunlawinak hrangah, midang hrangah nung suak ding kan si timi te kha von sim ta ka duh. Na sungah Thlarau Thianghlim um khal sehla, tisa nakin a lo luah khat, sual in a lo luah khat a si le khon cun midang hrangah thluasuah malsawm na si thei cuang lo. Curuangah na sungah Thlarau Thianghlim a ceng lawng si loin na sung ih Thlarau Thianghlim a ummi kha nangmah a lo uktu, nangmah a lo hruaitu ah na tuah ih na nun ah a khat ih na nun in a luang suak cih a si len na nun kha na ṭongkam, na rawngbawlnak, na cangvaihnak kha midang hrangah thluasuahnak, malsawmnak ah a cang ding si. Ruangah a thupi tuk kan von zoh ding cu Thlarau Thianghlim ih khah ih a rah suah Khrih hrang theihpitu ṭha na si thei ding. Hi kan damsan ho khaw pakhatnak ah maw? Khrih hrang tetti ṭha si ding hi a thupi tuk. Na pianthar, ka pianthar men lawng hi Pathian tumtahmi si lo. Thlarau Thianghlim cun in luah khat a si len, kan nun ih a tuahmi cu Khrih hrang tetti ṭha in siter. A pahnihnak ah nehnak thawi kan nun theinak dingah huham le cahnak in pe. Ruangah zu ih ukmi maw, sual pakhatkhat ih ukmi, hrokhrawlnak ṭhatlonak ih ukmi, khimi kan si len in uktu pawl kha cumi pawl an si, Thlarau Thianghlim kan khat lo tinak a si. Thlarau Thianghlim kan khah le vete cun sual huham le Satan thilti theinak khal kha nehnak kha Pathian in in pe a si. Paul in hitiin Efesa khua ih zumtu pawl hnen khalah khan a rak sim a si. Culen, cu lawng hman si loin kha a thupi zetmi lala cu na nunnak le ka nunnak ah ziang si, Pathian sunlawinak a lang. Amah in sunlawinak i pe ding, ziangahtile ka sim ciami kha a lak ding i nan hnenah a phuang ding. Thlarau Thianghlim in a lo luah khat a si le ziang vek te na si ka si khal len ka nunnak ah Pathian sunlawinak a lang ding i mi in Pathian kha keimah ruangah le nangmah ruangah an sunlawih ding. A hleice na nunnak ah ziang si, thlarau rah a lang suak ding si. Thlarau rah a lang suak ding, a thupi ngaingai aw. Thuk ka vong feh nawn lo ding. Curuangah na nunnak ah thlarau rah pakua pawl hi ziang tlukin hmunhma an khuar. Cumi cu na nunnak ah thlarau i a lo luah khat le khat lo i parah khan a ṭhum aw ding. Le thlarau i khah thei dan hi ti zulzul kan von zoh ta ding i, a pakhatnak ah cun Jesuh Khrih zum i amah par i ṭhum awk si. Maw, Thlarau Thianghlim khat dingin Jesuh Khrih na zum phot kha ṭul i culen na nitin nunnak khalah amai par in na ṭhum awk a ṭul. Na ṭhum awknak kha Pathian Thlarau Thianghlim parah si ding. Cule ṭongkam dangin kan rel a si, Thlarau Thianghlim i khat timi hi ziang tinak ha ti si le, Thlarau Thianghlim uk tinak si mei, Thlarau Thianghlim i control tinak si mei. Thlarau Thianghlim na khat lo le sual maw thil ṭha lo pakhat khat in na nun kha a lo uk ding, lo control ding. Curuangah zumtu kan si hnu ah Thlarau in in uk lo i, sumpai in in uk i, lar duhnak in in uk i, nupa sualnak in in uk i, thuneihnak power in in uk pang a si le kan mualpho thei lai. Na nunnak ah Thlarau Thianghlim in a lo uk a si ahhin cun na nun a mawi ding, Pathian in a lo hman duh dan in a lo hmang thei ding. Ruangah Jesuh Khrih zum i amah i par i ṭhum awknak, na ṭhum awknak kha Pathian si ringring seh, Thlarau Thianghlim si seh. A pahnihnak ah khah duhnak tihalnak na nei ding. Laisang hi a thaw viau nain, Laisang hi a puar hrangah cun maw, himi tiatte khal hi zo ha ei thei ke ti, cawngia rero khal hi ei thei nawn lo, himi tiatte khal hi. Maw, cu vek si. Cule tidai hi kan hal tikah cun maw, khi kan nun khin ziangtin maw si, um nuam lo ka vin in tuah. Nan tidai puar khi maw, a kiangah tidai um khal si la maw, thaw ti zik lo. A haltu hna cun tidai hi a thaw. Aw, a haltu hna cu a thaw si. Cu vekin Thlarau Thianghlim i khah ding hi na hal ka hal tengteng a ṭul. Ṭongkam dang kan rel a si le, Bawipa, na tel lo hin tuah theimi ka nei lo. In hruai aw, in zirh aw, in thleng aw, ka nupi thleng aw, ka pasal thleng aw, ka rualpi thleng aw ti lam a si lo. Keimah in thleng aw, keimah in rem aw, tin ti aw. Kan Laimi pawl kan thlacam ṭheuṭheu, kan pa thleng dingah, kan nu thleng dingah, anmah le ṭha vek ziar te na um ṭheu cu. Maw, nannih si lo midang ka tinak maw? Si, si, si. Ka hmuh feng em em mi cu keimah Pathian in i thleng zatzat hin ka nupi, ka fate, ka kawhhran khal a thleng ve. Keimah man in thleng siang lovin midang thleng tla cu ka la ṭong von sang seh, ka ha nai he a cang thei lo rori mi si. Curuangah kan dil dingmi cu Bawipa, in luah khat aw, na huham in in khatter aw, in hruai aw ti kan hiar hal ding si. Cule na sualnak na phuan ṭul. Sual thlah duh lomi hum ṭen timi na nei si le Thlarau Thianghlim a lo luah khat thei lo. Thlarau Thianghlim cu midik Pathian, thianghlim Pathian a si. Sual parah a lungawi lo. Curuangah sual tlansan duh lomi, ziang sualnak maw pakhat khat a lo ṭemṭawntu kha na kai rung na si, a luah khat thei lo. Cu lawng hman si loin, mi tuah khan ka rel zo, na cahnak le thil dang parah ṭhum aw loin Pathian i cahnak par lawngah na ṭhum aw ding. Bawipa, na zaangfahnak tel lo cun, na fimnak tel lo cun, na cahnak tel lo cun, na ti ringring ding. Cucu Thlarau i kan khah theinak, Pathian in bawm theinak si. Culen na nunnak Khrih hnenah na pe ding. Himi hi thupi ngaingai ho. Ziangtin so kan nunnak cu Khrih hnenah kan pek ding? Kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak kha Pathian lungawi zawngin nung dingin kan pe ding. Cumi cu si. A thupi ngaingai tuisan ah hin nun martar hi kan ṭul a si. A um hluar ziang ha ti si len, Khristian sinak ruang in that kher lo ding a si nain ka thinlung le ka nun hi Pathian hrang lawngah, Pathian sunlawinak hrangah, midang nun tundinnak ah Khrih i hman dingah ka pe, ka hlan kan ti ngam ṭul a si. Pathian hin by force a hmang lo so khaw. Ziangah so mi hmuah Pathian a hmang ti hlah, Pathian hlan pe aw si. Nang khawm man khawm siang lo. Ai ti le nan cu mi fel hlir nan si si a va buai thlak ve a. Ka ruah rero mi cu Pathian i a hmanmi pawl khi Pathian hnen i pe awmi an si. Thlarau Thianghlim a hruaimi pawl kha a hruai theih ding i pe awmi pawl an si ringring. Bawipa in hmang aw tin thla kan cam nain khawm le kan khawm man lo. A ngah lo. Ka nun khal in ka ton tehmi a tam phah. Ka mit ih ka hmuhmi tete khal in mino tete Pathian a hmanmi pawl tla hi ka zoh rero ih an tikcu le an caan, an nunnak ziang hmuahhmuah Bawipa hnen ih pe pawl a si. Bawipa in, Bawipa hnen an pe ih Bawipa in a rak ser a si. Ngaiten ti le kan nauhak lai ah cawlem ti vek khi tlak in kan tuah ṭheu. Saihlum kan hrual ṭheu, nan thei ko ti. Cawlem vek kan tuah. Khai cawlem ti vek pawl kan tuahnak dingah tlak kha kan kut ah a um phot a ṭul. Khai leilung kha kan kut ah um phot a ṭul. Cu vekin na taksa, na thinlung le na thlarau, na pumpi kha Pathian hnenah na pe. Khrih hnenah na ap, Thlarau Thianghlim hnenah na ap ih amah in a lo ser a si len, sa eng in ziatin ha ti kha, in ser aw, nang beel tuahtu na si. Na duhnak hmun kip ah in thlen aw. Bungbel thianghlim hmantlak si dingin in ser aw, Bawipa, a ṭul a si ahcun i kekkuaiter sin aw, hla tla kan sak ka si lo sawm. Malte mi relsiat khal le si lo sawm, ngol cih nga a ngah lo. Ai, ani pumpek awk dan hi a aa si hi. Pathian a duh zia, Bible a siar duh zia, Bible a ngaihsak zia, khawm a paih zia, na nunnak ah khami pawl kha mi an lo relsiatnak siseh. Mi in relsiatnak pawl hi zoh rero sila, a buaithlak deuh cu voi hnih khat cu nan ruat dah. A thin a tawi tuk, a ngeu fiau tuk, a hrokhrawl tuk. Zumtu nun thawn a kaih lo tuk. Mi in relsia ceng a si le, Bible siar lo in a um thei lo. Thlacam lo in a um thei lo. Anih cu a thianghlim tuk. Daniel kha cutin sin relsiat, relsiat khat ni kan thei lo. Pathian hnenah thlacam ringring ni khat ah voi thum. A hnaṭuan sual an hawl rero ni, hek ding an hmu lo, a hnaṭuan a ṭha tuk an ti. Kan nun a linglet a si ti au law. Curuangah Khrih hnenah na nunnak na pe, Thlarau Thianghlim hnen na pe a si len maw, na ruah ban lo tiang Pathian lo hmang thei ho kho. Tui kan san ah hin maw, pianthar tla a har, amah lawngte cu Bawipa Pathian in mi hman si ding hin dokṭha kherkher kan ngah ta ṭul lo ho kho. Tui na thlen cincin khan Bawipa Pathian na pe meo. Thlacam hnun kai hi to, thlacam dah lo in Thlarau Thianghlim kha a theih lo. Pathian thawn pawlawknak a si. Maw? Tidai na in a si le, tidai na khat ding. Si lo sawm, tidai in rero aw, tidai in na khat ding. Rawl ei aw, rawl in na khat ding. Thlacam aw, na nunnak ah Pathian thawn pawl aw. Pathian huham in a lo luah khat ding, in luah khat ding a si. Thla le cam lo, a ngah lo pi ti au. Aw, na thlacamnak khal Bawipa Pathian in a lo theihsak ding a si. Culen, thuawihnak a si, thuawihnak himi thupi ngaingai. Thlarau Thianghlim i khat ding hin thuawihnak a si. Pathian in feh aw lo ti le feh ding. Pathian thu in tuah aw lo ti le min an tuah lo khal in a tuah mei ding. A har sa ngaidam aw lo na ngaidam mei ding si. Aw, cumi cu na nunnak taktak hi Pathian thu thlun dingin thuhrisa catnak na tuah thawk a si len. Cutawk ah cun Thlarau Thianghlim a lo luah khat thei ding. Voi tampi ah hin cun a olte Pathian ih in simmi hman kan thlun duh lo ih thil tum deuh tla hi kan beisei cio cu maw? Pathian ih duhnak thei ding cun, Bawipa a duhnak tla in theihter ta sehla kan von ti khang lo ih Bible a duhnak in theihtermi hman von thlun hmaisa ta lo in si lo sawm a ngah lo cu. Bible in simmi Pathian a duhnak hi na thlun thawk ding ih Thlarau Thianghlim in na nunnak ah thuhrisa cat a ṭul caan ah Thlarau fimnak a lo pe mei ding. Le ka tang rei thlang ka von feh hrih ding. Nazi 11 cia a si. 11 le khuai tiang kha cu in ti, khami thlun kha cu ka lan lo ding, a rei bik ah maw? Curuangah thinsau tein tuah cun kha Thlarau rah le laksawng pawl kan von zoh ding. Thlarau rah le laksawng pawl mi tuah kha ziangmawzat cu ka rel zo. Himi nan hmu thei maw? Aw, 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 himi hi. Kan Bible ah hin Thlarau thilpek maw kan hmuhmi pawl hi Korin kuat khatnak bung 12, Rom bung 12, Efesa bung 4 pawl ah hin a hleice in hi pawl hi kan hmu ih, cumi ah fiang zet ih kan hmuh theimi pawl cu ziang an si ti si len, Thlarau thilpek hi 21 kan hmu ih, Mirang ah cun hitin an rak ṭhen ih, Mirang a siar thei tla kan si deuh thluh tlangpi cun ah motivational gift an ti. Cumi cu thazaang peknak lam, cule ministry gift an ti, Pathian rawngbawlnak hnaṭuannak lam, cule manifestation gift an ti. Cumi cu fimnak lam pakhat khat Pathian i pekmi tiin a zaten 21 a um. Curuangah hin Pathian hna ṭuan ding hin Pathian i mi hman si ding hin maw, amah Pathian lala hin in run suak hi, amah Pathian lala hin in ko hi, amah Pathian lala in ti thianghlim hi cu lawng hman si loin thlarau lam thil pek in pe si. Hi thlarau thil pek 21 lakah hin pakhat khat tal cu Pathian lo pekmi um. Hi 21 ah pakhat man ka co lo na ti si le khon cun, ziangha Bawipa in pekmi ti nangmah in na zingzoi lo, na ruat lo khal si ding. Cumi si ceng lo le khon kha na piangthar lo si ding. Si, si. Na piangthar, ka piangthar a si ahhin pakhat khat cu in pe. Himi thlarau thil pek 21 pawl hi talent a si lo, kan suah ke kan thiammi a si lo. Pathian nih ṭha tuk aw ti a suah ke talent tla himi a rak pe. Kan Pathian a ṭhat zia hi a ti so kan rel cawk ding ti a. A cu ti cingin Pathian zing kan von siar lo hi cu maw kan sung tuk aw. Boss ṭha deuh neih hman hi kan hlawkpi ṭheu cu kan Laimi tampi ka thei si. A hi boss ṭha pawl ta cun nep lutuk kan Pathian thawi von ṭhim ding ahcun suah ke talent in pe, suah ke talent hlei ah kan pianthar le ve tein a hna kan ṭuan theinak dingah himi pawl hi in pe si. Cu thlarau thil pek pawl kha cu cipciar in ka run sim nawn lo ding aw. Le kan von feh ding. Cu thlarau thil pek pawl kha kan theih feng theinak dingah himi thupi, hi thil pek pawl hi laksawng an si. Cumi umzia cu a lak rori i pekmi tinak a si. Na phu ruangah a si lo, na tlin ruangah a si lo, na zuam ruangah a si lo. A lo duhdawt i Bawipa in a hrang i nung dingin tlamtling na nun theinak dingah a lak i lo pekmi si. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Sunglawi tuk lawmam. Culen na lei thei lo. Cun Thlarau Thianghlim thil pek hi maw na lei thei lo. Cusin na dil in na hril thei lo. Cumi hrangah thla khal na cam thei lo. Thlacam i thlarau thil pek dil khal a ṭul lo. Aw, cumi kha kan theih ding thupi, na lei thei lo, na dil in na hril thei lo. Cumi hrangah thlarau thil pek hrangah thla na cam khal a ṭul lo. Cule a thupi tuk, na hlawh suak thei lo, you cannot earn. Maw, thlarau thil pek kha na hlawh thei lo. A ziang titi si ka um le thlarau thil pek in pe ding ti kha na hlawh thei lo. Pathian in a zumtu pawl hnen i a pekmi si. Korin kuat khatnak bung 12 cang 7nak ah. Curuangah Bawipa in na hrang i ṭha bik a thei. Bawipa in ka hrang i ṭha bik a thei. Curuangah laksawng in pekmi par i lungawi kan zir ding hi nang le kei hrangah thupi zet si. Mi hrekkhat cun mi laksawng tla kan daw cu. A hleice thusim thiam si tla kan duh. Thusim thiam ding hlir in Pathian in in ti kher lo ho kho. Si lo sawng. Cumi kha Pathian in kanmah le in pekmi laksawng parah lungkim, lungawi kan zir ding kha thupi zet. Kan feh peh ding hi tawkah thupi zetmi cu Pathian in hi thil pek pawl cu a duhmi hnenah a duh dan in a pe. Kha a neitu Pathian a si. Na hnen i Pathian a lo pekmi kha Pathian in ṭha a timi a lo pe. Ka hnen in pekmi khal ti hi kan theih a ṭul. Aw, Pathian thil pek tinkim hi Pathian zaangfahnak i pekmi an si. Zumtu in thlarau laksawng thil pek hi a hril thei lo. Pathian i thubawh cahnak vekin pek kan si. Kan fiang thei ko ding tiang. Curuangah thlarau thil pek in petu khal Pathian a si. In pekmi thlarau laksawng khal kha amah i hril, in hrilsakmi a si. Maw kan hrang i ṭha Pathian a thei si. Curuangah kha kha thupi zet. Culen thlarau thil pek hi a phunphun a um i in peknak san hi a tawi zawng tein phun thum ka run rel ding. Ziang ruangah so Pathian in thlarau thil pek in pek? A pakhatnak ah Jesuh Khrih sunlawihnak hrangah a si. Aw, cucu John bung 16 cang 14nak ah anih cun keimah i sunlawih ding a ti. Thlarau Thianghlim Pathian a relnak si Jesuh in. Ruangah thlarau thil pek pakhat khat kan comi pawl hi pastor, evangelist maw, a ziang ziang a si khal in kanmah le kanmah kan khaisan awknak ding hrangah a si lo. Sumpai kan ngahnak ding hrang khalah a si lo. Kan hmin theihlarnak ding hrang khalah a si lo. Zo hrangah maw? Thlarau Thianghlim sunlawinak ding hrang khalah a si lo. Anih cun keimah i sunlawih ding a ti vekin Jesuh Khrih sunlawihnak hrangah a si. Aw, pakhatnak ah. Curuangah in pekmi thlarau thil pek bangin Jesuh Khrih sunlawihnak ka pe maw ti hi kanmah le kanmah kan zoh awk dingmi si. Kanmah hlawknak tiang men lawng a si ahhin cun Pathian in peksan a tlamtling lo. A pahnihnak ah minung midang nun tuah ṭhatnak hrangah a si. Aw, kha kanmah hlawknak hrang lawng a si lo. Aw, nan thlarau laksawng co ding cu nan duh zet ruangah ziang dang hnakin kawhhran a tung dingtu laksawng kha nan duh cuang dingmi a si. Kha midang nun tuah ṭhatnak hrangah a si. Curuangah simtu cun sim mei ding. Maw, mi riantu cun rian bei ding. Cumi cu midang nun na nunnak hmangin Bawipa in a lo pekmi hmangin na tuah suak a si le a sunglawi tukmi a si. Cumi cu a ropi tukmi a si. Aw. Le a pathumnak ah cun ziang si? Khrih le a kawhhran tundin ih remṭhatnak hrangah nang le kei kha Pathian in pe a si. Curuangah a thupi bikmi cu Pathian in in pekmi zate hi Khrih le kawhhran hrangah a hmang ding a si ti kha van sim ka duh. Kan feh peh ding. Cule himi ah thlarau thilpek hi a cotu in a petu ih duhdan in a hmang ding a si. Maw, in petu Pathian ih duhdan in kan hman ding hi a thupi tuk ti vekin, aw ṭhatnak tla Pathian in in rak pe tla si men ding, kan duh duh in si lo sawm hmang men ding kan si lo. Thusim thiamnak tla in pe si men ding, Pathian sunlawinak hrangah kan hmang ding a si. Aw, zumtu zaten thlarau thilpek kan dong thluh ka ti zo. Na dong lo a si ahcun kan share awk a ṭul kanmah te. Na dong a si. Na thei lo tla si men thei, thei ding tla na duh le na dil ding. Thlarau thilpek kan theihnak ding ih a thupi bikmi cu Pathian hrangah na hmang aw ding kha kha si mei. Maw, na hmang aw ding ih, na hmang aw ding ih Pathian a lo thil a pekmi kha na thei thiam ding. Aw, cumi kha thil thupi zet si. Kan theih dingah thlarau thilpek hi a dang hnakin a ṭha hleice cuang a um lo. Kan theih dingmi ah maw, kan taksa peng ah hin khuitawk ah ṭha bik von ti ta sehla, hrekkhat cun hmai an ti men ding, hrekkhat cun mit, hrekkhat cun hna. Asinain a bik a um lo. Kan taksa ruangpi hi a hatdamnak ding hrangah cun an zaten an ṭha thluh, an thupi thluh. A dang hmaifai viau khal sehla mit a fuh lo le maw, khua hmuh lo cun ṭha cuang lo. A dang ṭha thluh khal sehla hna in a theih miau lo ahcun maw, a ṭha cuang lo. Curuangah thlarau thilpek Pathian a lo pekmi kha midang ta hnakin a niam a si cuang lo. Maw, a ṭha hleice cuang lo, midang ta hnakin a sia cuang fawn lo. Na hrangah na kaih bikmi Pathian a lo pek. Pathian hi cu ṭha tuk aw. Aw, culen thilpek pakhat khat hi a dang hnakin a thianghlim khal a thianghlim hleice cuang lo. Aw, ti kha van sim ka duh. Ṭonghriat lo thu thawi pehpar aw in, hihi critical issue pakhat a si. Bible san lai kan von zoh a si len, a phunphun in, tui san neta vivo khalah debate tiang a rung um ih, amah lawngte cu Bible kan von zoh a si le, tui kan san ahcun a famkim Pathian phuansuahnak kan neih zo ruangah ṭonghriat lo ih ṭong tampi ṭong hnakin ṭong thei ih kan sim kan phuan kha Pathian kawhhran tundinnak hrangah a ṭhahnem. Cu lo ih ba ba kan ti ciamco le ṭonghriat lo kan uar ciamco khan a zawi nun hman kha a sawh ṭha lo. Cu hnakin kha Satan in a phuan zial a sawn ruangah ṭonghriat lo kha i tu kan san ah hin cun a cem kan ti khal len, kan ti thei. Mi in a cem lo ti a rak hmang duh thotho a si khal len i a duh le amah ten hmang men seh, kawhhran i hman le khati i von ti ding kha, tu hi cu Thlarau Thianghlim san ah kan ding ti kha i a tawi zawng ten sehla fiang lo a um le khami thuah khan cun rel ding tampi um ruangah khan kha khatin ka von tan mei ding aw, ṭonghriat lo thu kha cu. Hi khal hi ka von tan men ding. Le, culen Thlarau Thianghlim thu ih thusuhnak pawl a netnak bik ho khaw si thlang. Netnak ti hi sermon khalah hin ngai nuam. Si, si, si. Hi cu a um tuk lo nain. Ok, kan lo fehpi ding aw. Thusuhnak tete hi tawkah a pakhatnak ah ziangtikah Thlarau Thianghlim kan co timi hi theih ṭul. Cumi cu Jesuh Khrih pumpak kan zum kan cohlan le ve ten si. Efesa bung 1 cang 13 ah nan rundamnak thutak thuthang ṭha cu nan ngaithlak ih ti theihnak a hmaisa maw? Zum khal nan zum hnuah after you believe a ti rori si. Thlarau Thianghlim pekin nan um a ti. Curuangah zum hlanah Thlarau Thianghlim kan co lo. Theihnak tiang lawng khalah kan co lo. Na comi cu, na neihmi cu minung thlarau a si, Pathian Thlarau Thianghlim a si lo. Cui minung thlarau le Pathian thlarau an kom awk ciah khan Pathian fa kan sinak kha si ih, cumi cu ziangtin ti si len, Thuthang ṭha na ngaithla ih, na zum ih na cohlan le vete khan Thlarau Thianghlim na sungah um. Johan bung 1 cang 12 lam khalah a zumtu cu Pathian fa si theinak a pe, mi hrekkhat in an sang ih an zum timi kan hmu si. Aw. Pahnihnak ah himi ah mi hrekkhat in an rel hnok ciamco ih Thlarau Thianghlim baptisma na co sal a ṭul. Maw, na pianthar lawng a tawk lo, Thlarau Thianghlim na pianthar hnuah Thlarau Thianghlim baptisma na co sal a ṭul ti vekin zirh awknak hi Thlarau Thianghlim thu hin a phunphun a um. A ngaingai ten ti le cu Johan in kei cun tidai in baptisma ka lo pe maw a ti. Asinain anih cun Thlarau in baptisma a lo pe ding. Curuangah Thlarau Thianghlim baptisma kan timi hi kan pianthar le vete in Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti kan co le vete hin, kan zum le vete in kan co cih hnga maw? Cumi kha a hran i a dangdang i thil thlengmi a si lo. Korin kuat khatnak bung 12 cang 13nak ah kannih khal hi Judah mi le Jentail mi, miluat le sal tiin um hman nung la kan zaten cu ruangpum pakhat sungah cun Thlarau pakhat i baptisma lami kan si. Kan zate hin cu Thlarau pakhat cu in tlang dingah tuahmi kan si. Aw, curuangah ṭongkam dangin kan rel a si len Jesuh Khrih kan zum le vete khan kan nunnak kha Pathian in Jesuh Khrih sungah a ret i Khrih thawn kan pehzom awk i kan sung i Thlarau Thianghlim a um le vete Thlarau Thianghlim baptisma khal kan co. Curuangah Thlarau Thianghlim baptisma co ding hin dil le ngen ciamco a ṭul lo. Kan pianthar le vete khan kan ṭulmi cu Thlarau Thianghlim khahnak, Thlarau Thianghlim i thomnak kan ṭulmi kha neta a khahnak a kon sim leh ding. Aw, cu Thlarau Thianghlim baptisma na co sal a ṭul ti vek kha Bible zirhnak thawn a kal aw. Na pianthar le veten, Jesuh na zum le veten Thlarau Thianghlim baptisma na co cih hna. Aw. Culen Thlarau Thianghlim tacik khen timi khal tuita vek thotho kha si ko. Kan nunnak cu kanmah i ta si nawn lo, Pathian i lei zomi kan si ti hminsinnak ah amah kan zum le vete kan sung i Thlarau Thianghlim Pathian in a retmi kha a si. Aw. Nan rak zoh peh thei sal. Cule Thlarau Thianghlim mitvang, Thlarau Thianghlim mitvang timi umzia khal hi hitin von sim ka duh i, Pathian cun hna ṭuan ringring. Pathian Thlarau cun zumlotu nunnak khalah sisehla hrinsalnak co thei dingin Thlarau Thianghlim cun a sawm. Thlarau Thianghlim cun sual thu a theihter. Cumi cu theithiam tahratin mi in Jesuh Khrih a rak zum le vete khan ziang si, Thlarau lamah mit a vang tiin kan ti thei. Ṭongkam dangin kan rel a si le Thlarau lam mit vannak cu phun hnih in kan rel thei. Mah tein Pathian be pop thei nawn lo kha Jesuh Khrih kan zumnak zarah Pathian in in nungter sal i Thlarau lamah kan hmuh, kan mit in vangter sal pakhat. A pahnihnak ah Pathian thu sung i kan um vivo tikah Thlarau lam thu kan theithiam vivo. Aw, Thlarau lam thu ai, oi, Pathian thu hitin a rak ti sisi tiin kha Thlarau lam thu kha kan von thei fiang vivo kha kha Thlarau lamah kan mit a bong vang sinsin. Nitin kan nunnak ah maw, cumi kha Thlarau lam mit vang timi kha phun hnih zawng tein kan von sim thei. Culen vancung ihsin rung ṭum dingah Thlarau Thianghlim hi sawm a ṭul lai maw? Tui kan caan ah, ngaingai te cun hla tla kan sak ṭheu i a nuam viau nain in rak ngaithiam uhla ti khi thil dang zawng in ruat loin, Thlarau nunnem kan lo ngen, kan hnenah um maw timi tla khi a sak cu nuam tuk. Praise and worship hla kan sak ṭheu i asinain kha keimah ka ruah dan ah cun wrong theology deuh in ka hmu. Ziangah ti le khun kha kan hnenah um aw timi kha Thlarau Thianghlim cu kan hnenah pek in a um zo i kan sawm dan ding sawn cu Thlarau Thianghlim kan sawm ding, kan ngen ding nain kan hnenah a cangvaihnak langter sawm ding ta in, in umpit zia tla in theihter sawm ding in kan sawm ding. Hmun hlapi pakhat khat i um rong leng i rong zam pung po i rong cing ding vek khan si loin kan hnenah um zo. Curuangah khan kha himi khal hi Thlarau Thianghlim i tu sarah hin rong ceng ding, rong leng ding, sawm ding kan si lo i kan hnen i in umpitu Thlarau Thianghlim kha kan nun in luah khat dingin, kan nunnak ah phuang suak aw dingin, kan nunnak ah a duhnak in theihter dingin, a duh lonak khal in theihter dingin, in uk dingin, kan lal in hruaitu si ding sawn in kha kan ngen ding si. Kan theithiam ti, kan hnen i a ummi kha kanmah uktu rong si dingin kan sawm ding a si. Ziangahtile Thlarau Thianghlim in by force a hmang lo cu. Curuangah na sungah um ko nain kha nangmah in na hnawl ringring a si le khun cun a lo uk duh lo ding. Curuangah nangmah in na sawm ding, Thlarau Thianghlim in hruai aw ding, a lo hruai ding si. Cumi kha kan theih feng ding a thupi zet. Cule hitawk khalah Thlarau Thianghlim thangsiat, relsiat timi khal hi cuvek thotho si. Piantharnak thu ah siseh, Thlarau Thianghlim cun hna hi a ṭuan rero. Asinain mi pakhat in ziangah a siar duh lo. Curuangah thuṭhennak ni ahcun kumkhua nunnak ah a lut lo ding i hremhmun ah a thleng ding. Ziang ruangah ti len Thlarau Thianghlim i sawmnak kha a el ringring. Curuangah Thlarau Thianghlim thangsiat relsiatu ti Bible in ngaithiam an si lo ding a timi kha ziang ha ti si len Thlarau Thianghlim sawmnak maw, saya hmang tla in a si ding, Thuthang ṭha simtu hmang tla in a si ding, sim ngai rero a si nain nunnak i cohlang duh lo maw, la duh lo, let khan duh lo kha cumi kha a relnak a si. Curuangah cumi pawl kha ngaithiam an si lo ding thuṭhennak ni ah a timi si. Khami te kha duh le kan rak cik bet ding i, cunin Thlarau Thianghlim riahsiater timi khal hi ziang tinak si? Efesa bung 4 cang 30 ah kan theih dingah thupi zetmi cu Thlarau Thianghlim cu Pathian a si, mi a si kan ti kha a lung a awi thei, a riah a sia thei, kan ning hangter thei. A riah a siat tikah ziang si? Minung kan riah siat tikah cun ziang si? Zianghman kan tuah paih lo. Minung kan riah siat tikah ziang si? Kan tha khal a sia. Mi kan bawm duh man kan bawm paih lo. Cuvekin Thlarau Thianghlim cu ringtu i nunnak ah hin sun zan in cangvaih a duh. Amah lawngte cu kan nunnak ah a thu kan ngai lo caan ah, asilole a hruainak ziang i kan siar lo caan ah khan a riah kan siater ṭheu. Asinain a thu kan ngai i Thlarau Thianghlim Pathian thu vekin kan nung a si le cu kan hnenah a phuan suak aw i kan hnenah khan nasa sinin a huham kha langter. Asinain a phunphun in kan hnenah hna a ṭuan cikin thimnak ah thangṭhatnak hla sak in fial tla si men thei, kan sungah in tur kan sak duh lo. Cu si in kan nunnak ah ziang si, thlacam duhnak tla kan thinlung ah in tur kan ngai duh lo. Bible siar dingin ai, Bible na siar dah lo ve, ka fapa na zang zel tin Thlarau Thianghlim in Bible siar dingin tin kan thep rero, kan siar duh lo. Khikhi cu na zangfah a ṭul ho kho, na neih kha bawm ka vaw. Kan nunnak ah a bawm duhnak pawl tla kha a run tuah nain kha kan bawm duh cuang lo, kan pe duh cuang lo. Thlarau Thianghlim in in sim, in zirh, in hruai tum rero nain hnaset kan tun i kan tisa duhnak i kan nun caan ah Thlarau Thianghlim kan riahsiater in kan mitter ṭheu a bang aw, a tlun i ta thaw hin maw? Thlarau Thianghlim kha kan nunnak in suahsan si loin kanmah a um nain a cangvai duh lo. Cule vete kan nun a ro, kan thin a tawi, maw, rawngbawlnak khalah kan rah suah a um lo si. Ziang ruangah ti le Thlarau Thianghlim mi a run suaktu kha kan riahsiatter ruangah si. Le a khaikhawmnak ah himi hi nitin i kan ṭul zetmi Thlarau Thianghlim thawi pehpar aw in pakua pawl, tuizan caan ah pariat pawl himi hi a pakhatnak ah Thlarau fimnak thawn thil ziangkim ruahthiamnak kan ṭul i kan dil dingmi hi fimnak si. James bung 1 cang 5 kan zoh si le, nan lakah fimnak a tlasamtu nan um maw? Ui loin a petu Pathian hnenah dil seh, Thlarau Thianghlim hnenah. Piahtana kan ton tikah, harsatnak kan ton tikah, thil pakhatkhat kan tuah dik tikah, Thlarau Thianghlim Pathian ziatin ha ka ti ding. Cungnung bik pa Pathian ziatin ha ka ti ding. Thlarau Thianghlim fimnak kan dil ding. A thupi tuk cumi kha. Cucu nitin i kan ṭulmi a kho. Nitin na dil dah maw? Thlarau Thianghlim fimnak. Tuisun ah Thlarau Thianghlim na fimnak in in hruai aw. Ṭong ding in zirh aw, ṭong lo ding in zirh aw. Supok theinak in zirh aw, ralṭhatnak in pe aw. Thlarau fimnak na dil maw? Tuizan caan ah a thupi tuk a netsan ah himi van sim ka duh. Cu si in a pahnihnak ah ziang si, kan nunnak ah Thlarau Thianghlim a cangvaihnak kan dil ding. Thlarau Thianghlim rung cangvai hram aw. Hlasak tla hi ka ruat ṭheu i, hlasak tla hi hlasak a nung timi khi, na hlasak a nung tuk timi khi kan comment awk ah ka hmu ṭheu. Nan ngai dah ṭheu maw cu vek cu? Si. A thusim a nung tuk kan ti ṭheu. A ngaingai ten ti le cu khimi khi kannih cun minung cun kan sim, minung cun kan sak kan phuang nain mi nunnak thleng ban ko i nung ko i tuahtu cu kanmah kan si nawn lo. Pathian Thlarau cangvaihnak a si. Curuangah na hlasak a nung tuk, amen, a thusim a nung tuk kan timi khi Thlarau Thianghlim in bawm hram aw. Hlawhsam ka si. Keimah ah hna ṭuan aw. Mipi lakah hna ṭuan aw ti Thlarau Thianghlim cangvaihnak kha si. Cu sin kan nun ah Thlarau Thianghlim hnaṭuannak a tlun ta thawn a bang aw thotho maw kan ṭulmi si. Kan nunnak i Thlarau Thianghlim ṭhangphawknak, kan nunnak i kanmah ka focus hmaisa ringring. Voi tampi cu mi nunnak thleng dingin Thlarau Thianghlim na kan ti ṭheu. Si lo. Ka nunnak Thlarau Thianghlim fimnak in pe aw. Thlarau Thianghlim ka nunnak ah cangvai aw. Thlarau Thianghlim ka nunnak ah hna ṭuan aw, na siang aw maw? Thlarau Thianghlim ka nunnak i ṭhangphawk aw. Revival ṭhangphawknak kan ti rero mi tla hi maw? Na nunnak i si thok ding ho kho, ka nunnak i si thok ding ho kho. Na nunnak ah ṭhangphawknak um lo si len, Bible le ṭhangphawknak thuhla tam tak rel rero khal a ngah lo. Na phone sungah battery um ta lo in, a innpi cu um men khal seh, phone cu nei khal awla biak a theih lo. Na nunnak ah Thlarau Thianghlim in a lo ṭhangphawk in ṭhangphawk hmaisat a ṭul a si. Tuizan caan ah hin cumi cu a hleice in Thlarau Thianghlim thu a zirtu hin kan theih ding thupi tuk. Ka nunnak Thlarau Thianghlim in tong tha maw? A bur zong in kan rel a si le kan nunnak kan ti ding. Ka pumpak in, kan pumpak in kan rel a si len ka kan ti ding. Cu ruangah hi pariat pawl hi nitin na thlacamnak ah tel aw, na danglam tengteng ding. Tuizan ah von ruat awla tui himi pariat ka ron nitin i kan ṭul zetmi Thlarau Thianghlim Pathian thawi pehpar ka ron tarlanmi pawl hi na thlacamnak ah ziangtluk na telh zing? He khat cu ni khat ah voi khat hman kan telh lo men ti ho khaw hi pawl hi. Cu ruangah hi pawl hi nitin na nunnak ah zing na thlacam ah tel aw. A palinak ah, a panganak ah cun Thlarau Thianghlim ka nun in tong tha maw? Na siang aw maw? Ziang vek ha ṭhimnak ah damlonak na nei. Sizung ah na va i doctor hmai ah na zaten na va phar aw thluh si. Sian lo mi zianghman na nei lo. Si lo cu dam na duh a si ahcun doctor hmai ah cun a ṭul a si le kan hnipuan khal in hlihsak thluh mai si. Si lo cu dam kan duh i kan nunnak ah doctor i thiamnak kha thleng in a cangvaih kan duh a si ahcun doctor hmai ah kan phar aw thluh si maw? Cu vekin Thlarau Thianghlim in tong tha maw? Ka natnak ah hin nang in in run damter aw. Ka thintawinak zongah in tong tha maw? Tiin kan ti ding. A paruknak ah Thlarau Thianghlim ka nunnak ziang si? In thuam aw, a thupi tuk ho khaw. Raldonak ah ziang si a thupi? Thuam si. Ralthuam thupi tuk. Thuam tel lo i raldo tum cu ziang si a cang thei lo. Tu kan ram boruak te kan theih si. Ralṭhat lamah cun kanmah kan ralṭha deuh ho khaw Kawl ralkap pawl nakin. Asinain kan piahtana cu kan ralthuam a thlau tuk si. Thlarau lam raldonak ah hin Thlarau Thianghlim in thuam aw, na huham in, na cahnak in kan ti ding. A pasarihnak ah Thlarau Thianghlim i kaihhruainak. Thlarau Thianghlim tuisun khal in hruai lala aw, ka lo ṭul tuk aw, minute tin second tin. A pariatnak ah cun Thlarau Thianghlim in luah khat ringring aw, in luah khat ringring aw. Hi pawl hi na nitin nunnak ah na cam dah lo a si khan len, thaizing i si thawk in har thawh aw. Na nunnak ah a danglam tengteng ding. Kan Laimi pawl in kan thlacam tlangpi cu Bawipa damnak in pe aw. Bawipa kan UN ah sangka in onsak aw. Bawipa kan fale pawl zirnak ah hlawhtlinnak in pe aw. Bawipa, cuih si in hnaṭuannak ah tluang tein lam in hruai aw. Bawipa operasi lakin in humhim aw. Pathian nen i kan dilmi khi zoh rero vau. Thlarau lam thu a tel tuk lem lo ho kho. Taksa lam thu hlir a si. Pathian in in pe, kan dil in pe, Matthai bung 7, cang 7nak ah dil uh, nan ngah ding. Hawl uh, nan hmu ding. King uh, nan hrangah sangka onsak a si ding, tiah a ti. Cumi lakah kan dilmi hi Pathian in pe. Kat nei lo khal Pathian in humhim. Asinain kan dil lo ruangah Thlarau Thianghlim cangvaihnak pawl hi, tui ka run relmi Thlarau Thianghlim fimnak, Thlarau Thianghlim cangvaihnak, Thlarau Thianghlim hnaṭuannak, Thlarau Thianghlim ṭhangphawhnak, Thlarau Thianghlim tongthamnak, Thlarau Thianghlim thuamnak, Thlarau Thianghlim kaihhruainak le Thlarau Thianghlim i khahnak pawl hi kan dil dah lo ruangah Pathian in pe lo. Curuangah tuizan caan ah kan zate hin kan hnaṭuannak hmun ah, kan rawngbawlnak ah rahsuah nei in Pathian sunlawinak hrangah danglam i Pathian i hman si kan duh si ahhin cun kan thlacammi khal hi kan ṭhin a ṭul. Tuizan ihsin hi nitin a kan ṭul zetmi pawl hi dil uh si. Cuticun ui lo i in petu Pathian cun kan nunnak ah nasa zet in in thuam ding i in hmang ding a si.